Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang da·alba an·ching Iran aro Israelni giminon niangna. Da·o recently Iranni Supreme Leader Ayatollah Khamenei-ra Israelko raken warning on·ataha. Ia AK-47-ko rabitkam manchaen Israel na·a bang·e lasting ong·jawaha inerang inataha. Da·o nibo ripengrang, ge·gni country-ni indireke aggression ong·aniko nikatode, Iran aro Israel directly face to face militarily dakgrikani conflict ong·ani chance bang·beaha. Una skangde an·ching sakantian ma·sian da·o dipatnade Iran an·tang ia conflict-o directly involve ong·kujaenga ineming, face to face Israelming dakgrikkujaenga ineming. Iran man·a dipate an·tang chel·ao donge, Hezbollah-rangni through, Hamas-rangni through aro Houthi rebels-rangni through bang·en Israelko pressure on·na gita rike, Israelko komjori tarina gita rike joton ka·achim. Indiba Israelming ia group-rangara amchakjaha, bang·a commander, bang·a leader-rangan siangaha, bang·en destroy ong·anirangko man·aha. Bisongba aro civilians-rangba bisongni a·sel a·sel katna nanggiparang nangaha aro sigiparangba siaha. Da·ode jegita group tarie donengachim, jegita bisongara backing ka·engachim, je group-rangnan jegita proxies tarie donenga urangna, da·ode ua group-rangni ong·era Israelko mamung dakatna man·jaha. Da·o film nion nikon an·ching first-e main part ba main gundaona sokangna gita dakede uan chonchongipa gundarangming dakgrikna nangchenga ine gita daken dakbebeaenga iade mo. Da·o jegitaba group tarie donengachim uarangde gimikan Israelming amjaha. Da·ode main gundasa ong·katbana nanggnok. Iran an·tang ong·kate dakgrikani agrede da·o Israelko komjori tarina gita dake, ba ama amjako nina gita dake mamung option dongjaha. Da·o uni a·selon Iran Israelko raken aro namen ka·a nangen rong 180 plus ballistic missile-rangchi Israelko goataha. Da·ode uni response-o Israelde da·o dipatnaba retaliate attack-rangde ka·atkujaenga oe. Da·o retaliate attack ka·atjagenchimoba mai ong·gen? Already Israelba uchi Iranko warning on·ataha, je na·a namen dal·a gualako dakaha aro namen dal·a bojarangko na·a chilna nanggen ine. Not only Israel, US-ba Iranko clearly warning on·ataha. Report-ko man·ani gitade da·o ong·jaba ambino, ambino ong·jaba sotnio, sotni ong·jaba jasa ong·jaba jagnini ja·manba. Haita jasarangba somoi ra·janaba gnang Israel. Da·ode re·baenggipa sal somoirangni gisepo Israelara Iranko attack ka·chongmotgen. Da·o baita dal·e aro mai dakgipa strategy-ko jakkale aro mai dakgiparangkon target ka·gen ukode ma·sija indiba attack ka·genna. Da·on already report sokbani gitade USA aro Israel da·o discuss ka·grikengahana maiko attack ka·o namgen namjawa. Da·o Israelde direct-an aganengachim Iranni nuclear power program-ko destroy ka·e galna ineming. Indiba US-ara nuclear power plant-kode destroy ka·e galo namjawakon an·chingnaba namen dal·a problem ong·gen. Geopolitically bang·a country-rangni sinjataniko aro unagre dingtang dingtang geopolitically angle set ong·jawa ingipao USA-ra da·o Israelko nai ong·jawa. Nuclear power plant-kode ong·ja, program-kode ong·ja, ka·na nanga ong·a ong·ode an·ching oil reserve dakarangkosa, refinery dakarangkosa man·a ong·ode ba ka·ata ong·ode ka·bo inerang bisong discussion-ba ka·engahana. Da·o indake USA aro Israelni plan tarianiko aro Iranko indireke warning on·atarangni ja·mano Iranni Supreme Leader-ara Iranni capital Tehran-o meeting okamaha, public gathering ka·ateming ja·mano uni jatchio bia openly Israelko warning on·aha, je Iran na·a bang·a lasting ong·jawaha inerang. Unagre dingtang dingtang kattarangkoba agana, urangkoba na·sona anga mingprakprakko agananggen indiba Israel na·a bang·a lasting ong·jawaha ingipaoni a·bachengangna. Moden ia kai na·sona anga photo-koba mesokotenga, ia kai nibo ian ong·a Iranni Supreme Leader Ayatollah Khamenei. To bini jako nibo, jak samsachi biara ian AK-47 manchakon ra·bita. Indireke ra·biteming ianon biara bhasan on·enga. Aro unon aganenga bia, ia kai nibo na·sona anga article-koba mesokatna, Israel won't last long inerang, manede long lasting ong·jawaha. Mane bang·a tangjawaha ingiparangko warning on·aha. Da·o na·song on·tisa an·tang na·song chanchiate nibone. Da·o side ge·gnichi bakanin warning on·atarangko aro statement on·arangko katta aganarangko na·song knate nibo. Ia conflict-ra mai intensity, intensify ong·angjawama? Dakple manede escalate ong·angjawama? Namen dal·angani chance gnang bebesa iade. Mainanoba side ge·sachinira aganenga, USA ming chinga apsan ong·eming nang·ko attack ka·atgen, na·a namen dal·a gualako dakaha, nang·ni oil reserve-rangko, refinery-rangko attack ka·atgen inerang aganeng andrike plan tariengaha. Tode indake plan tariako knaonamangba Iranba iano kengipa ong·ja. Iranba confidently aganenga, nai na·a attack ka·ata ong·ode ka·atai. Indiba chingaba watskajawa. Da·o chingni Israelko rong 180 plus ballistic missile galatgiparangde iade chingni chona rema, alamala chona rema, nang·ko punishment on·asa, example set ka·e mesokatasan ong·a. Aro iana bate dal·e nang·ko attack ka·gen inerang uchi Iranoniba statement sokbaenga. Una agre, Iran proper video manchakon record ka·eming social media account-o upload-ba ka·aha je Iranni ning·o missile tarion maidakgipa technology aro maidakgipa missile-rangko tarienga aro missile infrastructure-rangara mai rokom dade chu·gimikkon Israelna mongsongbatede ia nibo chingo indake dakgiparangba donga, na·song iarangko nibo, nikbo, iarangchin na·song over over daka ong·ode attack ka·gen ine ingipao miksongeming Israelko kenata gnange upload ka·ade ka·aha. Iano na·songna anga mesokatenga video-koba ne. Iade Israelko kenatna gita dakesan mangmangdrike example iarangchin seng·a daka ong·ode aro guataigen inerang Israelko kenatna gita dake upload ka·gipa ong·a. Una agre, re·anggipa bilsi October jani 7 tariko je obosta ong·achim, ukoba chonnika gnange Israel dolrangko, Israelirangko Ayatollah Khamenei-ra aganaha. Da·o re·anggipa bilsi October 7 tarikni nang·ode haita gimikan ma·sienggen indiba saobarangde confuse ong·naba gnangmo. Da·o confuse ong·a ong·ode nibo. Re·anggipa bilsi 2023-ni October-ni 7 tarikonin ia war-rangara, ia conflict-rangara ong·na a·bachengachim. October-ni 7 tarikon rang·gitik Gazao donggipa Hamas dolrangara Israelrangko attack ka·atenga. Israelko attack ka·atenga, jeon sak 1200 plus manderang sienga, uni ja·mano bang·a manderangkon kidnap ka·eming hostages tarierang donenga. Saoba saobarangde da·onamangba release ong·ataniko, release ka·ataniko man·kujaenga, Hamasni jakon ong·e dongkuenga. Da·o ia attack-ko niata ong·ode ian namen horrify, namen kenani. Aro bang·a country-rangan, an·chingni India-ona kingkingba, India-ba ian terrorist attack indakerangde ong·na kraja inerang Hamas dolrangko condemn ka·atachim. Not only India, USA aro bang·a country-rangan condemn ka·atokaha. Je iara ong·na kragijagipa attack ong·aha Israelni ning·o, ian Hamas dolrangko criticize ka·eming ian condemn mamingrangba ka·atachim bang·a country-rangan. Indakonamangba da·o ia Iranni Supreme Leader-ara maiko aganengana, je re·anggipa bilsi October-ni 7 tariko ong·a obostara attack ka·anira ian tik ong·aha Israelna. Indakerangan Israelkode attack ka·na nanga. Ian legitimate attack-sa. Mane niamni gita niata ong·ode mamingba violence ka·ani ong·jaha inerang agana gnange, ba indireke miksongeming, indirekerangba aganaha. Aro na·songna anga aganatachimba, USA aro Israel apsan ong·eming Iranni crude oil reserve-rangko ong·jaode refinery-rangko attack ka·na amenga ineming. Tode uni kosakoba response ka·aha ba reply on·ataha. USA aro Israel apsan ong·eming Iranni crude oil reserve-rangko destroy ka·e galna nanga ong·ode, attack ka·ata ong·a ong·ode, Iranba watjawa, Iranba Israelni gas facility aro energy facility dakarangko attack ka·atskaigen inerang warning on·ataha. Ripengrang, na·songna anga mingsa katta add ka·e aganatjolna sikenga. Da·o kattani katta Israel aro Iran dakgrikon bisong saksa sakgipinni energy resources-rangkosa destroy ka·grikna nanga ong·ode, ian a·gilsakni bang·a country-rangna negative impact ong·gen. Mainanoba crude oil-ni demand namen bang·gen aro record break dam ba rate high ong·anganiko an·ching nikna gita dake man·gen. Already da·on 70 dollar per barrel-oni 76 dollar per barrel-ona sokangaha. Uni ja·mano Iranni ambassador to India, biaba Israelko openly warning on·atenga je mai na·songara Iranko skango 1981-ni Iran dake chanchiengahama. Da·ode ua Iran ong·jasajok. Da·ode 2024-ni Iran sajok inerang Israelna aganata dakenga. Da·o 1981-ora mai ong·achim ine nang·ode nibo 1981 bilsio Saddam Hussein minggipani chasongo. Ian Saddam Husseinara Iraqni saksa maibachim empire-chim ineming aganatna man·gen. Tode biara 1981 bilsio Iranni adita region-rangko, adita area-rangko invasion ka·eming, capture ka·eming ra·enga. Da·ode uko pangchakemingba uko toe example set ka·eming biara aganata dakenga je skango 1981 bilsiosa chinga indirake komjurichim indiba da·ode 2024-sajok, da·ode uni a·selo da·oni Irankode skangoniming toe aro inditanan komjuri ong·e dongengkugen ine chanchinambeha inerangba Israelko aganata dakenga. Uni ja·mano da·o Israelchiko niata ong·ode Israelkode chong·motan da·o United Nation-ba da·o ka·ao nange dongengaha. Da·o United Nation-ara Israelko maina ka·ao nange dongenga ine ong·ode nibo Israelni ong·eming United Nation-ni secretary maibakon, General Secretary-kon ba chief-kon ban ka·ataha, blacklist ka·ate donengaha. Uara maina ine ong·ode Israelni ong·eming Hezbollah dolrangko attack ka·anio, Iranni against-o aggression ka·ani mamlako ra·eming United Nation-ni ning·o debates ong·engachim. Da·ode uno mitingo ia Antonio Guterres-ra ba United Nation-ni chief-ara Israelni against-o bang·e kattarangko aganengachim changni chang. Da·ode uni a·selo ka·a nangeming Israel-ara mai dakatahana. Nai, na·de chingni country-chide re·angna man·jawaha, chingni country sambarango jeoba nang·ko nikgen, jeoba nang·ko man·gen, na·de jail-o napna nanggen, chinga arrest ka·gen inerangan blacklist ka·atrangaha. Da·ode na·song ian ne, Israelni aggression aro Israel gita dake dakgipa country-ko na·song a·gilsako nikaba nikkujawa. Da·o badia country United Nation-ni chief-ko blacklist ka·atgipako na·song nikgen? Indakpile dal·a dal·a country-rang gnang indakonamingba. Da·o Israelni jekai dominate cholienga, da·o indakrake dake darang country-ba dominate ka·na gita rike man·kujawa. Na·song aganate niboto angna badia country-ni ong·eming United Nation-ni chief-kon indirake blacklist ka·ataha uko. But jeba ong·bo ripengrang ne. Da·ode nibo side ge·gnionin indakpile warning-an warning, domkian domki dake on·grike dongenga, da·ode uni a·selo war escalate ong·ani chance gnang. Da·o indirake bisongni domki on·grikaniko nikani gitade da·o ong·jaoba re·baenggipa sal somoirangni ning·o maibarangde dal·a development ong·chongmotgen ineming nikatenga. But uko cover ka·na gita rikede anga gnang. Da·eming da·alni video-de ian bonaijok, na·songni soenggipa sakantikon bilongen miteljok.